Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā magadhesu cārikaṃ caramāno yena rājagahaṃ tadavasari yena bhaggavo kumbhakāro tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavaṃ kumbhakāraṃ etadavoca: Sace the bhagava agaru viharemu āvesane ekarattanti. Na kho bhante garu atthi cetta pabbajito paṭhamaṃ vāsūpagato sace so anujānāti viharata bhante yathāsukhanti. Tena kho pana samayena pukkusāti nāma kulaputto bhagavantaṃ uddissa saddhāya agārasmā nagāriyaṃ pabbajito so tasmiṃ kumbhakārāvesane paṭhamaṃ vāsūpagato hoti. Atha kho bhagavā enāyasmā pukkusāti tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmantaṃ pukkusātiṃ etadavoca: Sace the bhikkhu agaru viharemu āvesane ekarattanti. Purundaṃ āvuso kumbhakārāvesanaṃ viharatāyasmā yathāsukhanti. Atha kho bhagavā kumbhakārāvesanaṃ pavisitva ekamantaṃ tiṇasantārakhaṃ paññāpetvā nisīdi pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā. Atha kho bhagavā bahudevarattiṃ nisajjāya vītināmesi: Āyasmā kho pukkusāti bahudevarattiṃ nisajjāya vītināmesi. Atha kho bhagavato etadahosi: Pāsādikaṃ kho ayaṃ kulaputto iriyati, yaṃ nūnāhaṃ pucceyyanti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ pukkusātiṃ etadavoca: Kaṃsitvaṃ bhikkhu uddissa pabbajito, ko vā te satthā, kassa vā tvaṃ dhammaṃ rocesīti. Atthāvuso samaṇo gotamo sakyaputto sakyakulā pabbajito. Taṃ kho pana bhagavantaṃ gotamaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Tāhaṃ bhagavantaṃ uddissa pabbajito, so ca me bhagavā satthā, tassa cāhaṃ bhagavato dhammaṃ rocemīti. Kahaṃ pana bhikkhu etarahi so bhagavā viharati arahaṃ sammāsambuddhoti. Atthāvuso uttarēsu janapadesu sāvatthiṃ nāma nagaraṃ tattha so bhagavā etarahi viharati arahaṃ sammāsambuddhoti. Diṭṭhapubbho pana te bhikkhū so bhagavā disvā ca pana jāneyyāsīti. Na kho me āvuso diṭṭhapubbho so bhagavā disvā cāhaṃ na jāneyyanti. Atha kho bhagavato etadahosi: Mamañca khvāyaṃ kulaputto uddissa pabbajito yaṃ no nassāhaṃ dhammaṃ deseyyanti. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ pukkusātiṃ āmantesi: Dhammaṃ te bhikkhū desessāmi, taṃ suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evamāvusoti kho āyasmā pukkusāti bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Cha dhāturo ayaṃ bhikkhu puriso cha passāyatano aṭṭhārasamanopavicāro caturādiṭṭhāno yattha ṭhitaṃ maññassa vā nappavatthanti, maññassa ve kho pana nappavattamāne munisantoti vuccati. Paññaṃ nappamajjeyya saccamanurakkkheyya cāgamanubhūheyya santimeva so sikkheyyāti. Ayamuddeso dhātuvibhaṅgassa. Cha dhāturo ayaṃ bhikkhu purisoti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Chaimā bhikkhū dhātuyo paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu ākāsadhātu viññāṇadhātu. Cha dhāturo ayaṃ bhikkhu purisoti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Cha passāyatano ayaṃ bhikkhu purisoti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhusamphassāyatanaṃ sotasamphassāyatanaṃ ghānasamphassāyatanaṃ jivhāsamphassāyatanaṃ kāyasamphassāyatanaṃ manosamphassāyatanaṃ. Ca passāyatano ayaṃ bhikkhu purisoti. Iti yantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Aṭṭhārasamanopavicāro ayaṃ bhikkhu purisoti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Cakkhunā rūpaṃ disvā somanassasahaniyaṃ rūpaṃ upavicarati. Domanassasahaniyaṃ rūpaṃ upavicarati. Upekkhāsahaniyaṃ rūpaṃ upavicarati. Sotena saddaṃ sutvā somanassasahaniyaṃ saddaṃ upavicarati. domanassaṭṭhāniyaṃ saddaṃ upavicarati, upekkhāṭṭhāniyaṃ saddaṃ upavicarati. Ghānena gandhaṃ gāhitvā somanassaṭṭhāniyaṃ gandhaṃ upavicarati, domanassaṭṭhāniyaṃ gandhaṃ upavicarati, upekkhāṭṭhāniyaṃ gandhaṃ upavicarati. Jivhāya rasaṃ sāhitvā somanassaṭṭhāniyaṃ rasaṃ upavicarati, domanassaṭṭhāniyaṃ rasaṃ upavicarati, upekkhāṭṭhāniyaṃ rasaṃ upavicarati. Kāyena phoṭṭhabbaṃ phusitvā somanassaṭṭhāniyaṃ phoṭṭhabbaṃ upavicarati, domanassaṭṭhāniyaṃ phoṭṭhabbaṃ upavicarati, upekkhāṭṭhāniyaṃ phoṭṭhabbaṃ upavicarati. Manasā dhammaṃ viññāya somanassaṭṭhāniyaṃ dhammaṃ upavicarati, domanassaṭṭhāniyaṃ dhammaṃ upavicarati, upekkhāṭṭhāniyaṃ dhammaṃ upavicarati. Iti ca somanassūpavicārā ca domanassūpavicārā ca upekkhūpavicārā. Aṭṭhārasamanopavicāro ayaṃ bhikkhu purisoti. Itiyantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭiccavuttaṃ. Caturādiṭṭhāno ayaṃ bhikkhu purisoti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭiccavuttaṃ. Paññādiṭṭhāno sacchādiṭṭhāno cāgādiṭṭhāno upasamādiṭṭhāno. Caturādiṭṭhāno ayaṃ bhikkhu purisoti. Itiyantaṃ vuttaṃ idametaṃ paṭiccavuttaṃ. Paññaṃ nappamajjeyya saccamanurakkheyya cāgamanubrūheyya santimeva so sikkheyyāti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭiccavuttaṃ. Kathañca bhikkhu paññaṃ nappamajjati? Chayimā bhikkhu dhātuyo paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu ākāsadhātu viññāṇadhātu. Katamā ca bhikkhu paṭhavīdhātu? Paṭhavīdhātu siyā ajjattikā siyā bāhirā. Katamā ca bhikkhu ajjattikā paṭhavīdhātu? Yaṃ ajjhattaṃ paccattaṃ kaṅkalaṃ karigataṃ upādinnaṃ seyyathīdaṃ kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ ṇhārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ. Yaṃ vā panaṃ yampi kiñci ajjhattaṃ paccattaṃ kaṅkalaṃ karigataṃ upādinnaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhu ajjhattikā paṭhavīdhātu. Yā ceva kho pana ajjhattikā paṭhavīdhātu, yā ca bāhirā paṭhavīdhātu, Paṭhavī dhāturevi sātaṃ, netaṃ mama na sohamasmi na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya diṭṭhabbaṃ. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā paṭhavīdhātuyā nibbindati, paṭhavīdhātuyā cittaṃ virajjati. Katamā ca bhikkhu āpodhātu? Āpodhātu siyā ajjattikā, siyā bāhirā. Katamā ca bhikkhu ajjattikā āpodhātu? Yaṃ ajjhattaṃ pacchattaṃ āpo āpogataṃ upādinnaṃ seyyathīdaṃ: pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ yaṃ vā panaññampi kiñci ajjhattaṃ pacchattaṃ āpo āpogataṃ upādinnaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhu ajjhattikā āpodhātu. Yā ceva kho pana ajjhattikā āpodhātu, yā ca bāhirā āpodhātu? Āpodhāturevi sātaṃ, netaṃ mama na sohamasmi na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā āpodhātuyā nibbindati, āpodhātuyā cittaṃ virajjati. Katamā ca bhikkhu tejodhātu? Tejodhātu siyā ajjhattikā, siyā bāhirā. Katamā ca bhikkhu ajjhattikā tejodhātu? Yaṃ ajjhattaṃ pacchattaṃ tejo tejogataṃ upādinnaṃ seyyathīdaṃ: yena ca santappati, yena ca jīriyati, yena ca pariḍayhati, yena ca asītapītakāyitasayyitasammāpariṇāmaṃ gacchati. Yaṃ vā panaññampi kiñci ajjhattaṃ pacchattaṃ tejo tejogataṃ upādinnaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhu ajjhattikā tejodhātu. Yā ceva kho pana ajjhattikā tejodhātu, yā ca bāhirā tejodhātu? Tejodhātureva sātaṃ, netaṃ mama na sohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā tejodhātuyā nibbindati, tejodhātuyā cittaṃ virajjati. Katamā ca bhikkhu vāyodhātu? Vāyodhātu siyā ajjhattikā, siyā bāhirā. Katamā ca bhikkhu ajjhattikā vāyodhātu? Yaṃ ajjhattaṃ pacchattaṃ vāyo vāyogataṃ upādinnaṃ seyyathīdaṃ: uddhaṅgamā vātā, adhogamā vātā, kucchasayā vātā, koṭṭhāsayā vātā, aṅgamaṅgānusārino vātā, assāso passāso. Itiyaṃ vā panaññampi kiñci ajjhattaṃ paccattaṃ vā yo āyogataṃ upādinnaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhu ajjhattikā vāyodhātu. Yā ceva kho pana ajjhattikā vāyodhātu, yā ca bāhirā vāyodhātu, vāyodhāturevesā taṃ, netaṃ mama, na sohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā vāyodhātuyā nibbindati, vāyodhātuyā cittaṃ virājeti. Katamā ca bhikkhu ākāsadhātu? Ākāsadhātu siyā ajjhattikā, siyā bāhirā. Katamā ca bhikkhu ajjhattikā ākāsadhātu? Yaṃ ajjhattaṃ paccattaṃ ākāsaṃ ākāsagataṃ upādinnaṃ seyyathīdaṃ: kannacchiddaṃ nāsacchiddaṃ mukhadvāraṃ, yena ca asītapītakāyitasāyitaajjoharati, yattha ca asītapītakāyitasāyitasantiṭṭhati, yena ca asītapītakāyitasāyitaadhobhāgaṃ nikkhamati. Yaṃ vā panaññampi kiñci ajjhattaṃ paccattaṃ ākāsaṃ ākāsagataṃ aghaṃ aghagataṃ vivaraṃ vivaragataṃ asammuṭṭhaṃ maṃsalohitehi upādinnaṃ, ayaṃ vuccati bhikkhu ajjhattikā ākāsadhātu. Yā ceva kho pana ajjhattikā ākāsadhātu, yā ca bāhirā ākāsadhātu, ākāsadhāturevesā taṃ, netaṃ mama, na sohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya disvā ākāsadhātuyā nibbindati, ākāsadhātuyā cittaṃ virājeti. Athāparaṃ viññāṇaṃ yeva avasissati parisuddhaṃ pariyodātaṃ, tena ca viññāṇena kiṃ vijānāti? Sukhantipi vijānāti, dukkhantipi vijānāti, adukkhamasukhantipi vijānāti. Sukhavedanīyaṃ bhikkhu phassaṃ paṭicca uppajjati sukhā vedanā, so sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Tasseva sukhavedanīyassa phassassa nirodhāya tañca vedayitaṃ sukhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppannā sukhā vedanā sā nirujjhati sā vūpasamatīti pajānāti. Dukkhavedanīyaṃ bhikkhu phassaṃ paṭicca uppajjati dukkhā vedanā, so dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Tasseva dukkhavedanīyassa phasassa nirodhāyaṃ taccaṃ vedayitaṃ. Dukkhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppannā dukkhā vedanā sā nirujjhati sā vūpasamatīti pajānāti. Adukkhamasukhavedanīyaṃ bhikkhu phassa paṭicca uppajjati adukkhamasukhā vedanā, so adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Tasseva adukkhamasukhavedanīyassa phassassa nirodhāyaṃ taccaṃ vedayitaṃ. Adukkhamasukhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppannā adukkhamasukhā vedanā sā nirujjhati sā vūpasamatīti pajānāti. Seyyathāpi bhikkhu dvinnaṃ kaṭṭhānaṃ saṅghaṭṭhā samodānā usmā jāyati tejo abhinibbattati. Tesaṃ eva dvinnaṃ kaṭṭhānaṃ nānābhāvā vikkhepāya tacchā usmā sā nirujjhati sā vūpasamati. Evameva kho bhikkhu sukhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppajjati sukhā vedanā, so sukhaṃ vedanaṃ vedayamāno sukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Tasseva sukhavedanīyassa phassassa nirodhāyaṃ taccaṃ vedayitaṃ. Sukhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppannā sukhā vedanā sā nirujjhati sā vūpasamatīti pajānāti. Dukkhavedanīyaṃ bhikkhu phassaṃ paṭicca uppajjati dukkhā vedanā, so dukkhaṃ vedanaṃ vedayamāno dukkhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Tasseva dukkhavedanīyassa phassassa nirodhāyaṃ taccaṃ vedayitaṃ. Dukkhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppannā dukkhā vedanā sā nirujjhati sā vūpasamatīti pajānāti. Adukkhamasukhavedanīyaṃ bhikkhu phassaṃ paṭicca uppajjati adukkhamasukhā vedanā, so adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayamāno adukkhamasukhaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Tasseva adukkhamasukhavedanīyassa phassassa nirodhāyaṃ taccaṃ vedayitaṃ. Adukkhamasukhavedanīyaṃ phassaṃ paṭicca uppannā adukkhamasukhā vedanā sā nirujjhati sā vūpasamatīti pajānāti. Athāparaṃ upekkhāyeva avasissati parisuddhā pariyodātā mudu ca kammaññā ca pabhassarā ca. Seyyathāpi bhikkhu dakkho suvaṇṇakāro vā suvaṇṇakārantesī vā ukkhaṃ bandheyya, ukkhaṃ bandhitvā ukkhāmukhaṃ ālimpeyya, Ukkāmukaṃ ālimpitvā saṇḍāsena jātarūpaṃ gahetvā ukkāmukhe pakkhipeyya, tamenaṃ kālena kālaṃ abhidhameyya, kālena kālaṃ udakena paripposeyya, kālena kālaṃ ajjhupekkeyya. Taṃ hoti jātarūpaṃ sudantaṃ niddantaṃ nīhaṭhaṃ ninnītakāsāvaṃ mudu ca kammaññañca pabhassarañca. Yassāyassa ca pilindanavikathiyā ākaṅkhati, yadi paṭṭhikāya yadi kuṇḍalāya yadi gīveyyākāya yadi suvaṇṇamālāya, tañcassa atthaṃ anubhoti. Evameva kho bhikkhu athāparaṃ upekkhāyeva avasissati, parisuddhā pariyodātā mudu ca kammaññā ca pabhassarā ca. So evaṃ pajānāti: Imañce ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ ākāsānaṃ cāyatanaṃ upasaṃhareyya, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Evaṃ me ayaṃ upekkhā taṃ nissitā tadupādānā ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭheyya. Imañce ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ viññāṇaṃ cāyatanaṃ upasaṃhareyya, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Evaṃ me ayaṃ upekkhā taṃ nissitā tadūpadānā ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭheyya. Imañce ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ ākiñcaññāyatanaṃ upasaṃhareyya, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Evaṃ me ayaṃ upekkhā taṃ nissitā tadūpadānā ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭheyya. Imañce ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ nevasaññānāsaññāyatanaṃ upasaṃhareyyaṃ, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Evaṃ me ayaṃ upekkhā taṃ nissitā tadūpadānā ciraṃ dīghamaddhānaṃ tiṭṭheyyāti. So evaṃ pajānāti: Imañce ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ ākāsānaṃ cāyatanaṃ upasaṃhareyyaṃ, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Saṅkhatametaṃ. Imañceva ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ viññāṇaṃ cāyatanaṃ upasaṃhareyya, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Saṅkhatametaṃ. Imañce ahaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ ākiñcaññāyatanaṃ upasaṃhareyyaṃ, tadanudhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ. Saṅkhatametaṃ. Imaṃ cehaṃ upekkhaṃ evaṃ parisuddhaṃ evaṃ pariyodātaṃ. Neva saññānāsaññāyatanaṃ upasaṅhareyyaṃ. Tadanu dhammaṃ ca cittaṃ bhāveyyaṃ saṅkhatametanti. So neva taṃ abhisaṅkharoti, na abhisañcetayati bhavāya vā vibhavāya vā. So anabhisaṅkaronto anabhisañcetayanto bhavāya vā vibhavāya vā na kiñci loke upādiyati, anupādiyaṃ na paritassati, aparitassaṃ paccattaṃ yeva parinibbāyati. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānāti. Kho sukhañceva vedanaṃ vedeti, sā aniccāti pajānāti, anajjhositāti pajānāti, anabhinanditāti pajānāti. Dukkhañce vedanaṃ vedeti, sā aniccāti pajānāti, anajjhositāti pajānāti, anabhinanditāti pajānāti. Adukkhamasukhañce vedanaṃ vedeti, sā aniccāti pajānāti, anajjhositāti pajānāti, anabhinanditāti pajānāti. So sukhañce vedanaṃ vedeti, visaṃyutto naṃ vedeti, dukkhañce vedanaṃ vedeti, visaṃyutto naṃ vedeti, adukkhamasukhañce vedanaṃ vedeti, visaṃyutto naṃ vedeti. So kāyapariyantikaṃ vedanaṃ vedayamāno kāyapariyantikaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Jīvitapariyantikaṃ vedanaṃ vedayamāno jīvitapariyantikaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Kāyassa bhedā paraṃ maraṇā uddhaṃ jīvitapariyādānā idheva sabbavedayitāni anabhinanditāni sītī bhavissantīti pajānāti. Seyyathāpi bhikkhu telañca paṭicca vaṭṭiñca paṭicca telappadipo jāyati. Tasseva telassa ca vaṭṭiyā ca pariyādānā aññassa ca anūpahārā anāhāro nibbāyati. Evameva kho bhikkhu kāyapariyantikaṃ vedanaṃ vedayamāno kāyapariyantikaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Jīvitapariyantikaṃ vedanaṃ vedayamāno jīvitapariyantikaṃ vedanaṃ vedayāmīti pajānāti. Kāyassa bhedā paraṃ maraṇā uddhaṃ jīvitapariyādānā idheva sabbavedayitāni anabhinanditāni sītī bhavissantīti pajānāti. Tasmā evaṃ samannāgato bhikkhu iminā paramena paññādiṭṭhānena samannāgato hoti. Esā hi bhikkhu paramā ariyā paññā yadidaṃ sabbadukkhakkhayā ñāṇaṃ. Tassa sā vimutti saccī ṭhitā hoti. Taṃ hi bhikkhu musāyaṃ mosadhammaṃ taṃ saccaṃ yaṃ amosadhammaṃ nibbānaṃ. Tasmā evaṃ samannāgato bhikkhu iminā paramena saccādhiṭṭhānena samannāgato hoti. Taṃ hi bhikkhu paramaṃ ariyasaccaṃ yadidaṃ amosadhammaṃ nibbānaṃ. Tasseva kho pana pubbe aviddasuno upadī honti samattā samādinnā, tāssa pahīnā honti ucchinnamūlā tālāvatthukatā anabhāvaṅgatā āyatiṃ anuppādadhammā. Tasmā evaṃ samannāgato bhikkhu iminā paramena cāgādhiṭṭhānena samannāgato hoti. Eso hi bhikkhu paramo ariyo cāgo yadidaṃ sabbūpadhipaṭinissaggo. Tasseva kho pana pubbe aviddasuno abhijjhā hoti chando sarāgo. Svassa pahīno hoti ucchinnamūlo tālāvatthukatto anabhāvaṅgato āyatiṃ anuppādadhammo. Tasseva kho pana pubbe aviddasuno āghāto hoti byāpādo sampadoso. Svassa pahīno hoti ucchinnamūlo tālāvatthukatto anabhāvaṅgato āyatiṃ anuppādadhammo. Tasseva kho pana pubbe aviddasuno avijjā hoti sammoho. Svassa pahīno hoti ucchinnamūlo tālāvatthukatto anabhāvaṅgato āyatiṃ anuppādadhammo. Tasmā evaṃ samannāgato bhikkhu iminā paramena upasamādiṭṭhānena samannāgato hoti. Eso hi bhikkhu paramo ariyo upasamo yadidaṃ rāgadosamohānaṃ upasamo. Paññaṃ nappamajjeyya saccamanurakkheyya cāgamanubrūheyya santi meva so sikkheyyāti. Iti yaṃ taṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Yattha ṭhitaṃ maññassa vā nappavattanti maññasvī, ko pana nappavattamāne muni santoti vuccatīti. Iti kho panetaṃ vuttaṃ kiñcetaṃ paṭicca vuttaṃ. Asmīti bhikkhu maññitametaṃ, ayamahamasmīti maññitametaṃ, bhavissanti maññitametaṃ, na bhavissanti maññitametaṃ, rūpī bhavissanti maññitametaṃ, arūpī bhavissanti maññitametaṃ, saññī bhavissanti maññitametaṃ, asaññī bhavissanti maññitametaṃ, nevasaññī nāsaññī bhavissanti maññitametaṃ. Maññitaṃ bhikkhu rogo, maññitaṃ gaṇḍo, maññidaṃ sallaṃ. Sabbamaññitānaṃ tveva bhikkhu samatikkamāya munisantoti vuccati. Muni kho pana bhikkhu santo na jāyati na jīyati na mīyati na kuppati na piheti. Taṃ hissa bhikkhu natthi yena jāyeta, ajāyamāno kiṃ jīyissati, ajīyamāno kiṃ mīyissati, amīyamāno kiṃ kuppissati, akuppamāno kissa pihessati? Yattha ṭhitaṃ maññassa vā nappavattanti, maññassa ve kho pana nappavattamāne munisantoti vuccatīti. Iti yaṃ taṃ vuttaṃ idametaṃ paṭicca vuttaṃ. Ime kho me tvaṃ bhikkhu saṅkhittena chadhātuvibhaṅgaṃ dhārehīti. Atha kho āyasmā Pukkusāti satthākirame anuppatto, sugato kirame anuppatto, sammāsambuddho kirame anuppattoti. Uṭṭhāyāsanā ekaṃsaṃ cīvaraṃ katvā bhagavato pādesu sirasā nipatitvā bhagavantaṃ etadavoca: Accayo maṃ bhante accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathā akusalaṃ yohaṃ bhagavantaṃ āvuso vādena samudācaritabbaṃ amaññissaṃ. Tassa me bhante bhagavā accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu āyatiṃ saṃvarāyāti. Tagga tvaṃ bhikkhu accayo accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathā akusalaṃ yaṃ maṃ tvaṃ āvuso vādena samudācaritabbaṃ amaññittha. Yato ca kho tvaṃ bhikkhu accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikarosi, taṃ te mayaṃ paṭiggaṇhāma. Vuḍḍhihesā bhikkhu ariyassa vinaye yo accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikaroti, āyatiṃ saṃvaraṃ āpajjatīti. Lābheyyāhaṃ bhante bhagavato santike upasampadanti. Paripuṇṇaṃ pana te bhikkhu pattacīvaranti. Na kho me bhante paripuṇṇaṃ pattacīvaranti. Na kho bhikkhu tathāgatā aparipuṇṇapattacīvaraṃ upasampādentīti. Atha kho āyasmā Pukkusāti bhagavato bhāsitaṃ abhinanditvā anumoditvā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pattacīvarapariyesanaṃ pakkāmi. Atha kho āyasmantaṃ Pukkusātiṃ pattacīvarapariyesanaṃ carantaṃ vibbantāgāvī jīvitā voropesi. Atha kho sambahulā bhikkhū yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho te bhikkhū bhagavantaṃ etadavocuṃ. Yo so bhante pukkusāti nāma kulaputto bhagavatā saṅkhittena vādena ovadito so kālaṅkato. Tassa kā gati kho abhisamparāyoti. Paṇḍito bhikkhu pukkusāti kulaputto paccappādi dhammassānudhammaṃ na ca maṃ dhammādhikaraṇaṃ vihesesi. Pukkusāti bhikkhave kulaputto paññānaṃ ārabbhagyānaṃ saṃyojanānaṃ parikkhayo opapātiko tattha parinibbāyi anāvattidhammo tasmā lokāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sādhu, sādhu, sādhu.